Hi, my people, you are welcome to my topic today. The video wey I bring come for una, na the one wey be say dey chocolate person. Here na this video wey dey by my side here. Just watch the video. Watch the video, then I will come out with my own opinion. Let's watch it together. What's your name, your station name, and the state? Thank you so much, sir. My name is Pastor Peter Godwin Onoroida, a pastor in Living Faith Church, Winners Chapel International, Abete, Ikere Ekiti. Thank you. You told us you were sacked for no reason and that you want to reach the leadership and the entire Christian body to know what has happened. What really happened, Pastor Godwin? Actually, by the special grace of God, our Father in the Lord, the Apostle over this commission, Living Faith Church, received a mandate from the Lord to plant 10,000 churches in Nigeria, and by the special grace of God, I'm privileged to be one of the pastors that was employed on the 28th of August, year 2020. That was last year. So after that, I engaged in kingdom advancement endeavor. I've been going about doing my duty to the Lord Almighty, trying my possible best to make sure I win souls to Christ. And unfortunately, on the 1st of June, and here is my deployment letter. This is my deployment letter. You can see that, you can view it. This is my deployment letter, which carries my name and my station. So on the 1st of July, I received a call from the state church that the state pastor wants to see me. So I thought I am the only one. So I was surprised. I went, and when I went, I saw some pastors, over 40 pastors seated. So I joined them. Few minutes later, we were issued a letter, and here is the letter. Here is the letter. So I tried to open the content of the letter to see what was there. I saw that it's a letter of release, and it says, "Consequent upon the recent performance review, which revealed that your church growth index fall below expectations, please be informed that your service as a pastor in charge are no longer required from this commission with immediate effect. You are to vacate the official accommodation and hand over all properties of the ministry in your custody, including the staff ID card, and to the area pastor before departure." So hand over all properties of the ministry in your custody, including the staff ID card, and to the area pastor before departure. So I called the management the following day to know what has really happened. Since I do not engage in any dubious act or any evil act. So, and what I was told from the management was that, "You see, Pastor, it is well. This commission doesn't operate at a loss." So I was so surprised. So when I heard that, so, and they also told me the total income that is generated from my station should be able to cater for my welfare and my accommodation. So as a result of low income, I am hereby dismissed. You also told us you were not given exit package and that in your letter, rather, they said, "May you find grace for the new beginning." What does that mean, sir? Yes, sir. When I received the exit form, I filled everything needed to be filled and everything was intact. I gave the letter to them. Nothing like exit package, nothing was given to us. We just have to just go like that. All right, Pastor Godwin, you also told us that you were asked to vacate your accommodation. Yes, I was told in the letter I am to vacate it with immediate effect and hand over everything to the area pastor. Possibly that is what they said. And you see, I have to just try to run around to see anywhere I can just get accommodation. So it's uncalled for. It's uncalled for. And I want the management or anybody that can lay hand on this to make sure they forward this to the management, for the management to know what is happening. And if it is the management that planned this, they should better still review all this and try to make sure things get better, because it is bringing shame to the body of My people, shey una see this video wey I bring up for una? No, church na business? No, why pastor go sack pastor because say his church no dey generate money? No, na the kind church wey be say we dey see for Nigeria be this. Church wey we dey see for Nigeria no be to win souls go give God, no be to win soul enter paradise, no be to go preach the word of God make people change for their ways, but na the money wey be say the church go dey bring come out the day after. Oh my God, when I watch this video, I was like, ah, what is the meaning of this? That means church no be for God again. You go boast say you wan build this kind number of churches. After you don build finish, you go employ people put. Dey expect income every month. When the income no dey come as you expect, you go sack the pastor wey you put for there. No, na office, na business center. Thing wey dey happen for Nigeria dey baffle person. Thing wey dey happen for that country dey make person dey surprise. No, na business center. Why be say the business no dey move? You take, okay, the business no dey move, make I change the boy wey I put. Church is not supposed to be like that. Pastor supposed to be called by God. As that God call the pastor, the pastor go dey do the work of God, dey preach, dey win souls to Christ. No be the one wey be say you go employ pastor put for seat, and if the income no dey come as you want am, you go sack the pastor. Where that one for dey happen? Na only our Nigeria that kind thing for dey happen. If we the blogger dey talk say churches for Nigeria na business, some people go tell us say no, make una stop dey talk all those kind thing. But this video now, e prove to everybody that church for Nigeria na business. Dem dey open church because the money wey dem wan get for inside. Dem dey open church because of their own interest. No be to win souls enter kingdom of God. No, this kind thing, as una see am, the poor boy or the poor man, dem sack am without nothing. Dem collect the house, dem collect the car, dem collect everything wey be say e dey use as a pastor. And now dey throway am, that is, dey drag the man enter outside. Na now the man come dey find one room and parlour wey e wan stay. Na now the man come dey find the food wey e wan eat without no settlement, because say the man no win souls wey be say dem go dey give dem money every month. Sometimes I dey imagine wetin our pastors, like the pastors wey dey our country Nigeria, which kind God dey call them, which kind God dey use them, and all their followers go dey see wetin dem dey do, dem still dey follow them. Church no suppose to be business. Church na the house of God. As God lay the pastor to go and preach there, leave the pastor for there, make he preach. How many souls he fit win, make he win am to the Christ, make he win am to kingdom of God. No be the one be say you go dey look the pocket every month, you go dey look the income wey the pastor fit bring come. You go dey look for the members wey be say e get money reach, wey be say the man fit convert to your church. Na that one you go dey look after. If the man no dey bring big money dey come, if the members wey be say dey go the church no dey bring money dey come, you go close the church, or you go send the pastor comot, say because say the pastor no dey do the work wey be say e suppose to do. Oh my God, oh my God, this one na big disgrace, na big disgrace. This one don open them, e don open all their secret. How you go sack pastor because say e no dey bring money come? How you go sack pastor because say e no bring big big people wey be say get money, make e come dey pay tithe, make e come dey pay tithe for your church? Because of that one, you go just sack person, sack pastor, pastor wey be say God call. That means that pastor, God no call am. This one, e surprise me. I come talk say no be only me go watch am, I go share am make all of us watch am together. Abeg, make una share this video, make this video go viral, make people know wetin dey happen for that our country Nigeria. Say the churches or the pastors wey we dey see for Nigeria no be the one wey wan win souls to Christ, but na the one wey go dey bring money for them, na im dem want. Abeg, share this video. As you share this video, as this video go viral, God Almighty will bless you for opening people eye to see what is going on in that country Nigeria. God Almighty will bless you. Please share this video. Thank you as you share. God bless you. See you my next video. Bye bye.